Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Teman-teman sekalian, mahasantri Ma'had Al-Jami'ah Institut Agama Islam Negeri Tulungagung yang berbahagia, marilah kita melanjutkan pembelajaran kitab Nadhoman Alfiyah, di mana pada saat pertemuan kali ini, pagi ini kita akan membahas tentang isim nakirah dan ma'rifat. Sebelumnya marilah kita hadiah Fatihah terlebih dahulu agar di dalam kita bertolabul ilmi dapat mendapatkan ilmu yang bermanfaat dan mendapatkan ilmu yang barokah. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ansari ajma'in. Summa ila hadrati muallifi hadzal kitab Syekh Jamaluddin bin Abdillah ibnu Abdillah bin Malik al-Andalusi wa ila hadrati masyayikhina wa asatidina wa muallimina wa muta'allimina wa li jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Syai'ulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi 'ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. An-nakiratu wal ma'rifatu. Hai hadhihi an-nakiratu wal ma'rifatu. Utawi iki iku bab mertelaake isim nakirah wal ma'rifatu lan mertelaake isim ma'rifat. Nakiratun qabilu al mu'assira aw waqi'un mauqi'ama qad dzukira. Qabilu al utawi lafat kang nrimo al. Qabilu al utawi lafat kang nrimo al mu'athiron khale bisa nglabeti apa al ing kemakrifatane isim. Mu'athiron khale bisa nglabeti apa al ing kemakrifatane isim iku nakiratun aran nakirah. Awaqi'un utawa isim kang tumiba ing dalem panggonane isim. Awaqi'un utawa isim kang, saya ulangi ya. Awaqi'un utawa isim kang tumiba mauqi'ama ing dalem panggonane isim qad dzukira kang teman-teman wis den tutur apa man. Wa ghairuhu ma'rifatun kahum wadhi wa hinda wabni wal gulami wal ladhi. Wa ghairuhu utawi liyane nakirah iku ma'rifatun isim ma'rifat. Kahum kaya lafat hum, wadhi lan lafat di, wa hinda lan lafat hinda, wa bani lan lafat ibni, wal gulami lan lafat gulami, bal ladhi lan lafat alladhi. Kita baca qauluhunya dulu. Qauluhu mu'assiron ay at-ta'rifa tegese ing kemakrifatane isim. Karojulin kaya lafat rojulin maknane wong lanang. Wa farosin lan lafat farosin maknane jaran. Qauluhu mauqi'ama qad dzukira kadhi kaya lafat di. Fa innaha krana setuhune di iku layak balu ora nrimo apa di al ing al. Lakinnaha tetapi nedhi
iku waqi'atun kang tumiba mauqi'ama ing dalem panggonane tibane lafat yakbaluha kang nrima apa ma ing al yakbaluha kang nrima apa ma ing al fahuwa wa huwa utawi ma yakbaluha iku sahibun lafat sahibun qaluhu kahum tamsilun huwa tamsilun huwa utawi hum iku tamsilun nyontokake lid dhamiri maring dhamir qaluhu wadhi tamsilun huwa tamsilun utawi dhi iku tamsilun nyontokake lismil isyarati maring isim isyarah qaluhu wa hinda tamsilun iku nyontokake lil alami maring isim alam qaluhu wa bani tamsilun iku nyontokake lil mudhofi maring lafat kang den mudhofake ilal ma'rifati maring isim ma'rifat qaluhu wal gulami tamsilun iku nyontokake lil mukhalla maring isim kang den panjingi bi al kelawan al qaluhu walladzi tamsilun iku madhaake iku nyontokake lil mausuli maring isim mausul. Teman-teman sekalian, kita memasuki pembahasan tentang isim nakirah dan ma'rifat. Nakiratun qabilu al mu'assira aw waqi'un mauqi'ama qad dzukira. Isim yang menerima al dan al tersebut bisa memberikan bekas atas kemakrifatannya isim tersebut, maka itu disebut dengan isim nakirah. Atau dibalik, isim nakirah adalah isim yang bisa menerima al dan al tersebut memberikan kesan berbeda, memberikan bekas kemakrifatan terhadap isim tersebut. Awaqi'un mauqi'ama qad dzukira, atau setidak-tidaknya seperti itu tadi adalah isim yang jatuhnya itu menduduki pada tempatnya isim yang bisa menerima al. Jadi isim tidak bisa menerima al, akan tetapi kedudukannya bisa mewakili kepada lafaz yang menerima al, maka isim tersebut juga isim nakirah pula. Di isim nakirah tadi nakiratun qabilu al mu'athira aw waqi'un mauqi'ama qad dzukira. Contohnya di dalam qauluhu disebutkan ay at-ta'rifa ka rajulin wa farasin. Contohnya seperti lafaz rajul dan faros. Rajulun orang laki-laki, farasun maknanya kuda. Rajulun, ketika diucapkan rajulun, maka pemahamannya adalah bahwa lafaz ini tertuju kepada siapa saja yang berjenis kelamin laki-laki. Misalnya di ruangan ini ada beberapa orang laki-laki, ya semuanya itu rajul namanya. Tidak memandang pada salah satu orang. Ada 10 orang, ya 10 orang itu semuanya rajul. Faros, kuda, sama. Kalau di dalam kandang ada 10 kuda, maka ya semuanya itu disebut faros, atau lafaz itu tertuju pada mereka semuanya. Maka ketika rajul atau faros ini dimasuki al, bisa menerima al dan al tersebut memberikan kesan berbeda, memberikan bekas kemakrifatan kepada isim, maka itulah disebut isim nakirah. Maka lafaz rajulun kalau dimasukkan menjadi ar-rajulu. Ar-rajulu. Ketika disebutkan ar-rajulu, maka pemahamannya sudah berbeda, yaitu tertuju kepada satu orang, bukan melebar kepada yang lain-lain, hanya satu orang saja. Siapa? Ya, yang dikehendaki oleh mutakalim, yang dikehendaki oleh yang membacanya siapa. Faros juga sama. Berbeda dengan
lafaz yang kemasukan al, akan tetapi alnya itu tidak muasir, tidak memberikan bekas kemakrifatan kepada lafaz tersebut, maka itu bukan isim nakirah. Seperti lafaz Abbas. Lafaz Abbas bisa dimasuki al, menjadi al Abbas. Akan tetapi al di sini bukan al ta'rif, karena dia tidak bisa merubah status dari lafaz Abbas ini. Sebab lafaz Abbas ini sebelum dimasukkan sudah makrifat dulu, karena dia lafaz Abbas itu adalah isim alam, nama orang. Itu ya. Kemudian selanjutnya awaqi'un mauqi'ama qad dzukira, isim yang menduduki pada tempatnya isim yang bisa menerima al. Contohnya seperti lafaz di. Lafaz di ini tidak bisa menerima al, tetapi lafaz di ini adalah bisa mengganti, bisa mewakili kepada lafaz yang lain yang bisa menerima al, yaitu lafaz shahid. Shahid maknanya sama. Ja'a dzu malin, maka sama saja mengucapkan ja'a sahibu malin. Maka lafaz di ini pun juga disebut isim yang nakirah. Wa ghairuhu ma'rifatun kahum wadhi wa hinda wa ibni wal gulami wal ladhi. Adapun selain isim nakirah disebut dengan isim ma'rifat, seperti lafaz hum, di, hinda, ibni, gulami, dan al-ladhi. Dari nadam ini bisa ditarik pelajaran bahwa isim ma'rifat itu jumlahnya ada 6, yaitu yang tertuang dalam contoh di dalam tulisan ini. Hum maksudnya ini adalah mencontohkan isim dhamir. Jadi isim ma'rifat ada 6. 1 dhamir, isim dhamir, contohnya seperti apa? Kemudian selanjutnya di, ini adalah isim isyarah. Kemudian selanjutnya hinda. Hinda adalah isim alam. Keempat adalah lafaz gulam. Gulam adalah al-gulam. Al-gulam berarti ini adalah yang kemasukan oleh al. Yang kelima adalah al-ladhi, ini adalah isim mausul. Kemudian yang keenam terakhir adalah ibni. Ibni itu maksudnya adalah isim yang dimudhofkan kepada 5 macam ini. Jadi ini kan lafaz ibnun dimudhofkan dengan ya mutakalim. Ibnun dimudhofkan dengan ya mutakalim. Ya mutakalim maksudnya adalah domir. Jadi isim yang nakirah dimudhofkan kepada lafaz ya isim yang ma'rifat yang sebanyak 6 itu. Maka itu pun juga akan menjadi isim yang ma'rifat. Famalidhi ghaibatin au huduri ka anta wa huwa sami bidhamiri. Fama mongko utawi isim lidhi ghaibatin kang den selehake marang anduweni makna samar. Lidhi ghaibatin kang den selehake marang anduweni makna samar. Au hudurin utawa makna hadir. Ka anta kaya lafat anta, wa huwa lan lafat huwa iku sami ngaranono sira. Iku sami ngaranono sira bidhamiri kelawan dhamir. On. Qaluhu lidhi ghaibatin. Ai mimma tegese nyatane saking dhamir. Wudi'a kang den selehake apa ma lidhi ghaibatin maring tuduh makna ghaib makna samar
taqaddama kang wis dadi dingin apa zikruhu nutur ma lafdhon ing dalem cara lafate nahwu in ja'ani zaitun akramtuhu ay wadzalika nahwu in ja'ani zaitun akramtuhu utawi pertelane mengkono-mengkono lidhi ghaibatin iku sepadane lafat in ja'ani zaitun akramtuhu in ja'ani lamun teka ing ingsun sapa zaitun utawi zaid iku akramtuhu mulyaake sapa ingsun ing zaid au maknan utawa ing dalem maknane nahu i'dilu huwa aqrabu lit taqwa ay wadzalika nahu i'dilu huwa aqrabu lit taqwa maknane i'dilu padha gawe ngadil sapa sira kabeh i'dilu padha gawe adil sapa sira kabeh huwa utawi adil iku akrabu kang markake apa adil iku akrabu kang markake apa adil li takwa maring takwa ae al adlu tegese lafat al adlu au hukman utawa ing dalam hukume nahu khofa rabbahu umaru khofa wedi rabbahu ing pangerane Umar sapa Umaru Umar fa inna hukmal fa'ili karena setuhune hukume fa'il iku qoblal maf'uli ing tetep ing dalem sadurunge maf'ul kemudian menginjak kepada isim ma'rifat yang pertama yaitu isim dhamir. Apakah yang disebut dengan isim dhamir? Famali dzi ghaibatin au huduri ka anta wa huwa sami bid dhamir. Setiap lafaz yang menunjukkan arti ghaib atau hadir seperti lafaz anta dan lafaz huwa maka sebutlah itu dengan nama dhamir. Isim dhamir adalah setiap lafaz yang menunjukkan arti hadir, arti ghaib dan menunjukkan arti hadir. Contohnya lafaz anta dan huwa. Teman-teman sekalian, seperti kita ketahui bahwa yang namanya dhamir itu dapat digolongkan menjadi dua ya. Dhamir dapat digolongkan menjadi dua. Ada dhamir baris dhamir yang kelihatan dan ada dhamir yang mustatar tidak kelihatan. Dhamir baris dibagi dua yaitu dhamir muttasil dan dhamir munfasil. Kemudian mustatar juga dibagi dua, mustatar wujub dan mustatar baris. Nah, posisi kita sekarang sedang membahas pada dhamir muttasil ini. Apa yang disebut dhamir? Adalah lafaz yang menunjukkan arti ghaib atau hadir. Contohnya seperti lafaz anta dan lafaz huwa, maka itu sebutlah dhamir. Selanjutnya wadud fisolin. Waduti solin min huma la yuktada walayali illah tiyaron abada. Waduti solin utawi domir kang anduweni tetemu kelawan ngamile. Waduti solin utawi domir kang anduweni tetemu kelawan ngamile. Minhu kang tetep saking domir. Minhu kang tetep saking domir iku ma domir. Iku ma dhamir la yuktada kang ora bisa den gawe mubtada apa ma la yubtada kang ora kena den gawe mubtada apa ma wala yali lan ora bisa ngiring-iringi apa ma wala yali lan ora bisa ngiring-iringi apa ma illa ing lafat illa ikhtiyaron ing dalem tingkah pemilih. Ikhtiyaron ing dalem tingkah pemilih.
abadan ing dalem selawase kal ya'i wal kafi min ibni akramak wal ya'i wal ha min salihi mamalak kal ya'i kaya dhamir ya wal kafi lan dhamir kaf min ibni akramaka saking lafat ibni akramaka. Maknane ibni utawi anak lanang ingsun iku akramaka mulyaake sapa ibni ing sira. Wal ya'i lan kaya dhamir ya wal ha'i lan ha min salihi ma malak kang tetep saking lafat salihi ma malak. Salihi ma malaka. Maknane salihi jalu'a sapa sira wadon ing ibni. Salihi jalu'a sapa sira wadon ing ibni ma ing perkara malaka kang miliki sapa ibni ing ma. Malaka kang miliki sapa ibni ing ma. Qaluhu ma la yubtada bihasabi qanunil lughati kelawan milang-milang undang-undange bahasa al-arabiyyati kang bangsa Arab. Wa in amkana senajan mungkin apa dalika mengkono-mengkono den gawe mubtada. Apa dalika mengkono-mengkono den gawe mubtada aklan ing dalem cara akale. Qaluhu ikhtiyaron abada. Waqat yaliha lan terkadang ngiring-iringi apa ma dhamir ing illa. Ini waqat yaliha lan terkadang ngiring-iringi apa dhamir ing illa idtiraron ing dalam tingkah darurat. Kakolihi kaya dawe kiai syair namanya penyairnya Farrokh. A'udzu birabbil arsy min fi'atin baghat ngalayya famali ghaudu illahu nasiru. Baharnya tawil. A'udzu nyuwun kebawreksa sapa ingsun. A'udzu nyuwun kebawreksa sapa ingsun birabbil arsy kelawan pangerane aras. Birabbil arsy kelawan Allah dat kang mengerani aras. Birabbil arsy kelawan Allah dat kang mengerani aras. Ming fiatin saking pantan. Ming fiatin saking pantan bagot kang lacut apa fi'ah. Bagot kang lacut apa fi'ah ngalayya melarat ing atase ingsun. Ngalayya melarat ing atase ingsun. Famali mongko ora ana iku tetep keduwe ingsun. Famali mongko ora ana iku tetep keduwe ingsun ghaudu ing dalem. Ghaudu ing dalem selawase. Qaudu ing dalam selawase illahu angin rabbil arsy. Illahu angin rabbil arsy nasirun utawi kang nulungi. Nasirun utawi kang nulungi. Wa qaulihi lan kaya dawe kiai syair masih Farrokh namanya. Wa manubali idza ma kunti jaratana alla yujawirona illa kitayyaru. Baharnya basit. Wa manubali lan ora merduli sapa ingsun. Wa manubali lan ora merduli sapa ingsun. Idza ma kunti ing dalem nalikane ana sapa sira wadon. Ma-nya itu ma zaidah. Ma yang jatuh setelah idza di dalam kalam syair itu zaidah. Jadi tidak punya makna wong zaidah. Idza ma kunti ing dalem nalikane ana sapa sira wadon iku jarotana wong kang nanggani ing ingsun. Iku jarotana wong kang nanggani ing ingsun.
alla yujawirona ing yen to ora nanggani ing ingsun, alla yujawirona ing yen to ora nanggani ing ingsun illa ki angin sira wadon, illa ki angin sira wadon apa dayyaru wong kang manggon ing omah, apa dayyaru pira-pira wong kang manggon ing omah, apa dayyaru pira-pira wong kang manggon ing omah. Nih, jadi waduk tisolin min huma la yutada walayani ilah tiyaron abadan. Tadi saya katakan bahwa kita membicarakan domir, posisi di sini membicarakan domir mutasil. Waduk tisolin min huma la yutada. Yang disebut domir mutasil itu adalah ma la yutada, domir yang tidak boleh dijadikan mubtada, tidak boleh dijadikan permulaannya kalimat. Wala yani ilah tiyaron abada, dan juga yang disebut domir mutasil itu adalah domir yang tidak boleh mengiringi lafaz ilah ketika tingkah ikhtiar selamanya. Lafaz tersebut, domir tersebut tidak boleh mengiringi, maksudnya tidak boleh jatuh setelah ilah di dalam tingkah ikhtiar. Ikhtiar itu maksudnya dalam kalam nasar, bukan kalam nador. Qauluhu ma la yutada, bahwa domir itu, domir mutasil tidak boleh dipakai untuk permulaannya kalimat. Misalnya mana kosongnya tadi? Oh ya, ini. Misalnya Ja'a Zaitun akramtu. Ja'awus teko sapa Zaitun Zaid, ja'awus teko sapa Zaitun utawi Zaid iku akramtuhu mulyakake sapa ingsun ing Zaid. Jadi di sini seperti lafaz tu ini ya, tu. Tu ini tidak boleh dipakai untuk mubtada. Misalnya tu akramahu, tu utawi ingsun iku akramahu mulyakake ing Zaid, tidak boleh. Walau ini adalah miturut kaidah atau konunnya lughatil Arabiyyah, menurut undang-undang bahasa Arab. Sekalipun secara akal kita mestinya bayo oleh hai, tidak seperti itu. Ini adalah berpijak pada lughat Arab. Kemudian termasuk syaratnya domir mutasil lagi adalah tidak boleh jatuh setelah ilah, tidak boleh mengiring-iring ilah dalam tingkah ikhtiar. Maksudnya dalam tingkah kalam nasar biasa tidak boleh. Akan tetapi ada, yaitu di dalam kalam nadom tingkah darurat boleh. Contohnya seperti dalam syair ini. A'udzu birabbil arsi min fi'atin baghat alayya famali ghaudu illahu nasiru. Dalam lafaz illahu. Nah ini ada domir hu, domir mutasil hu jatuh setelah ilah. Ini menurut konun lughatil Arabiyyah tidak boleh. Tetapi karena di sini di dalam kalam syair, dalam nadom, sebagaimana saya jelaskan kemarin bahwa nadom itu patokannya adalah wazan. Untuk menjaga keserasiannya maka harus didasarkan pada wazan itu. A'udzu, nah ini baharnya tawil, fu'ulun mafa'ilun, fu'ulun mafa'ilun. Kalau di sini lafaz illahu ini dineskan, tidak boleh domir mutasil, berarti dikasih domir yang mungfasil, maka menjadi illa iyahu alayya famali ghaudu illa iyahu nasir. Tidak pas. Fa'ulun
mustafil fu'ulun mafa'ilun fu'ulun mafa'ilun fu'ulun mafa'ilun fu'ulun mafa'ilun alayya famali ghaudu illa iyyahu wangel. Jadi dirungokne iki ya gemrebek ning kuping. Maka itu tidak boleh dalam hal nadham atau pembuatan syair yang demikian itu tidak boleh terlalu jauh melencengnya dengan wazan. Tapi kalau hanya misalnya beda satu huruf, menghilangkan satu huruf atau beda harokat itu masih ada kaidahnya, diperbolehkan. Tapi kalau ini kan banyak sekali illa iyyahu. Kemudian contoh yang kedua dari yang darurat lagi, ada dhamir mutasil jatuh setelahnya illa adalah wa manubali idza ma kunti jaratana alla yujawirona illa kidayyaru illa mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun wa manubali idza ma kunti jaratana alla yujawirona illa kidayyaru. Iki ana dhamir muttasil ki tumiba sakwise ila. Ini turut konun lughatul Arabiyah tidak boleh walayani ilah yaron abada. Tapi karena di sini darurat nadham di dalam kalam syair menjadi boleh. Karena apa? Karena untuk menyesuaikan dengan wazannya. Lah iki upama ndak dibuat dari isim dari dhamir yang mutasil, kudune ya dhamir munfasil. Alla yujawirona illa iyyaki dayyaru. Nah itu melencengnya terlalu jauh. Maka khusus di dalam kalam nadham ini boleh. Selanjutnya wa kullu mutmarin lahul bina yajib wa lafdhu ma jurra kalafdhi manusib. Wa kullu mutmarin utawi saben-saben isim dhamir iku yajibu wajib lahu kedue kullu mutmarin apa albina mabneake apa albina mabneake. Walafdhu ma utawi lafate dhamir jurra kang den jerake apa ma iku kalafdhi ma kaya lafate dhamir nusiba kang den nasabake apa ma. Qaluhu yajib li musyabihatihi krana oleh nyerupani dhamir lil harfi maring kalimah harf fi wad'ihi ing dalem oleh den selehake dhamir. Li anna aksarahu krana setuhune akeh-akeh dhamir iku ala harfin ing atase huruf wahidin kang siji au harfaini utawa netepi ing atase huruf loro. Wa humila lan den padhaake apa albaqi kekerene alaihi ing atase aksarahu. Qaluhu kalafdhi manusib walau ma'ahtila fil harokati senajan iku sertane beda-bedane harokat. Nahwu innaka ay wadzalika nahwu innaka utawi pertelane mengkono-mengkono kalafdhi manusib iku sepadane lafadz innaka wa bika lan lafadz bika wa innahu lan lafadz innahu wa lahu lan lafadz lahu wa inni lan lafadz inni wa bi lan lafadz bi wa bihi lan lafadz bihi wa darabtuhu lan lafadz darabtuhu. Jadi wa kullu mutmarin lahul bina yajib. Setiap isim dhamir itu hukumnya adalah mabni. Kenapa mabni? Li musyabihatihi lil harfi fi wad'ihi li anna aksarahu ala harfin wahidin aw harfaini. Karena disesuaikan atau disamakan dengan kalimat huruf di dalam jamidnya, dalam kestatisannya, tidak bisa berkembang. Kalimat huruf itu statis, jamid ya. Maka lafadz yang domir ini
hukum mu'rab mabninya adalah disamakan dengan kalimah huruf, yaitu mabni. Karena mayoritas kalimah isim dhamir itu terdiri dari satu huruf atau dua huruf. Kalaupun ada yang lebih dari dua huruf, maka hukumnya disamakan dengan yang satu huruf atau dua huruf. Jadi mabni semua. Kalau walafdu majurro kalafdi manusib. Adapun lafadz yang di dhamir yang dijerkan, dhamir yang mahalnya jer, itu hukumnya sama dengan dhamir yang mahalnya nasab. Contohnya, walau ma'atila fil harokati, sekalipun harokatnya berbeda, seperti lafadz innaka dan bika. Di situ ada dhamir ka, ada amil inna, berarti ka di situ adalah nasab karena menjadi isimnya inna. Kemudian bika, kafnya itu adalah jer karena dimasuki oleh amil jer bi itu. Innahu lahu sama seperti itu tadi. Inni bi sama bihi dorobtuhu. Bihi itu haknya adalah jer, kemudian dorobtuhu. Nah, ini kalau bihi ini di harokat kasrah karena menyesuaikan dengan harokat yang sebelumnya bihi. Kemudian kalau dorobtuhu haknya di harokat dhammah karena menyesuaikan dengan sebelumnya. Sekalipun begitu, itu dianggap sama. Wallahu a'lam bishawab. Teman-teman sekalian, demikianlah kita mempelajari tentang muqaddimah dari isim dhamir. Semoga ada guna dan manfaatnya bagi kita sekalian. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.